Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perwakilan dari kelompok 6. Di sini saya akan praktek membaca dan menghapus kode kesalahan dan membaca data streaming di scanner. Pertama-tama kita sambungkan ini ke DTC. Ya. Kemudian on-kan kontak. Yang pertama saya lakukan, saya akan membaca streaming di scanner. Milih motor dulu, motor Verza. Oleh lifatnya kayak lho protes lho maju lho. Lihat parameter. Ya, ini sudah membaca streaming. Kemudian saya akan membaca kode kesalahan. Hoki lagi, hoki asli yakin. Gara-gara kita Ini DTC-nya bermasalah. Kemudian back. Terus menghapus kode kesalahan, kita reset kode DTC. Ini dari T diubah ke Y. Kemudian enter. Itu tandanya mereset. Sedang direset. Ya, sudah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Muhammad Wijari dari kelompok 6. Nah, di sini kita akan melakukan setting altitude. Nah, alat yang kita gunakan di sini ada IDS. Nah, langsung saja. Nah, pertama-tama kita ganti dulu DLH-nya, DLC dengan konektornya. Nah, kita pasangkan. Nah, di sini kita hentakan sampai full gasnya, lalu kita on-kan kunci kontak. Nah, tunggu berkedip. Saat kita tekan 3 kali, lalu kita off-kan kunci kontak. Nah, lalu kita ganti konektor ini dengan HIDS-nya. Nah, kita pasangkan HIDS-nya di sini. Nah, lalu kita on-kan. Oke, kita tunggu di sini. Nah, kita cari Honda Verza. Oke, kita enter. Lalu kita cari mod. Oke, kita sudah kelihatan dan kita matikan. Lalu kita lepas lagi HIDC-nya. Jangan lupa dan kita lepaskan, kita pasangkan kembali konektor HIDC-nya. Nah, oke, sekian dari setting altitude tadi. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Adam. Di sini saya akan melakukan tes CTV. Langsung saja ke langkah yang pertama, yaitu kita lepas tutup cover DLC-nya dan pasangkan DLC short konektornya. Setelah itu kita lepas sensor EOT-nya. Lalu kita jumper menggunakan jumper lens.
Kita on-kan kunci kontaknya. Setelah itu kita lepas jam bertanya. Kita lihat di sini milnya berkedip dengan cepat, berarti tandanya sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.